பார்ட்டி எத்தும் சென்ட்ரல் டெட் கல்லி ஸ்டேட் டெட் கல்லில தாக் கார்பியாங்களும் பிஜேபி கச்சாரி டீம் கார்பியாங்களும் அக்கிஜா போம் சிஎம் துளிராம் ரோஹா எம்எல்ஏ பாங் பிளீ லப்பே நோட் எம்பி அத்தும் சிலாங் பெட் அலிதர் சிவ பாங்கே கார்பியாங்களும் வரான பான் அகத்தி அங்க துவார் ஜாப்பன் தேக்கலோ துவார் கிமே ஜாப்பன் தேக்கலோ புச்சிரிசி APHLC nolabang so porhut APHLC nang klangsi kiong dung karbi lapen ingong so rata tung APHLC bang cito si nolabang ke ili tung kado wede teklong prong lo MP ahuta hai dung nedek sita me kiong dung abang ke APHLC hai ke hai dung asonan sili dung lo MLA election ahuta sita nulo alang Nonam da klema hek kod order pen. Lan jo begela. Ala ngong ri kep kacuyor. Lape nonam da. Bihari bongole tumo ban. Sakuri kipi. Long le pota kipi. Election boot ke pa jo. Election kapi thur. Ala no anta in ton pera. Uji de ban. Council a diputi. Chairman ke pek. Lape nara dikian bukon a ban. Mukut monto ban. Nah pen pawan kum BJP itu pulau development la development buat join ini kan si ningkan kep alang itu baca pahai dia pan bor ilo development lo ndak bor jana lo bangko an akar dia tum si bang abang buke anut buke api alam lo rongko an akar dia rong si da boreng awar say kelong dun lo doma Lola BJP kibo maho, Kongres kibo maho, borjan dan rongko ada rana tumsi goreng war saya long dulu. Do, awe, to war the wakla. Di, government di, along ke pakuan ke, PNC department along tame, ringwell anta, ningka di sisi long sa asuri suri a ringwell. La pujong si lanam lo bote ningkan ke tambong ke kardian lolong ringke e loksi ek dong cecak ke ateng lo itu nang ke lang tu belang di ada mitum di purong sopi lumba jong lo ta nom anda lang tu belang ake lang tu belong ke congho kolor sota do bodi dono we di arwi nom jang lo bote beceng lo bote krokrak krokrak lo be Di, aman kempin dan lo nilai tum aman nilai tum apaan roma sarahem lang tu alang itu alang itu mentak itu alang nang epi alang nang cih hobi aman nitu dah alang jun lo ama singke alang tu mentuha aman ada rong asar ahem asor mana pulau nilai tum alang tu kalau cowok prosen lo jang cowok mati lo tisar ama mentuha lo alang takut Di development BJP itu nipu development di herak meme di non anda nikah proxy kerlo la congho ke pi ingale congho ke pati ale congho proxy lo kici ale di junang bom lah ada development di development puki puko mana panlo pulote development ke kici so tu ma pansi ke pa develop Halo tuh ke sik sindu arono teng pen ke long lia pota nang long tu nang ne aman long lia pota pide bang lagi development lu di halo kici aso tuh ke sakuri nang klem tu long le bonda sakuri pek de halo tuh hanya bang development lu oh halo kici aso tuh nile tuh me piasa sih nang pumbom lo ini tuh pumbom lo bot nang jok dun ker tang lo pule di bangga bot nang jok dun jok kelinan tur dun re Non jadi bang Tom bang Pri bang Kecia, so tum MEC nanti rider, deputi chairman da bang Panpek dia, anda cie bang se, di tuliran lo bang dah, kalau macam lang di, nanti tu lah foto long teng long le, di Ujit Kumar de pan he, ay osa pulu je, di, ah, di cie bang se, je, lasi, halah tu mah pan sim pada belum lo lah, lasi, non itu ke Eh, lah ya kece ke beto pan ke nani puki pu kece aso teman sakuri pikir tang sik sindu la rona teng pen ke sik sindu la rona teng pen ke long leo pota pikir tang
tumpu nini tumpu bomo angkala biji pilong kacirin tunling la to mangga aning nang ki oi tu ri herak meme la sudang ni oi nang ni lo hala ujin kumar de pandang ni lo sa tu gece kamlong le pet apot lok de nang ni oi nang ni lo untuk bomo ri ini tunje ri epsl silong wang et nang pu ami aziat dikhi palu ala bagote cultural group lake garo sampradayor pura kuki sampradayor pura iman dunia koi amak dekhale ei kuti ke ami karbiyal lok tu hoise amar yat six sidul mote tu tribal area karbi hokole jiman khini odhikar ase garo hokole o iman odhikar kuki hokole o iman odhikar ase ei kuti ke ami six sidul mote ami e hokolu tribe sokole ekota hobo lage gotike amar sar hokole ase aru bhagon dibole gotike moi iman digulia nuku imanote koi blang mor bokota hamur dhoyobad.